Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lansa livru ho títulu Ética do Sofrimento, da Memória e Esperança no Pensamento, Dizer e Agir. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tersa ne'e lansa livru rua husi eskritór Martinho Borromeu, ho títulu Ética do Sofrimento, da Memória e Esperança no Pensamento, Dizer e Agir. Konteúdu husi livru ne'e kona-ba memória no sofrimentu husi tempu okupasaun no luta ba independénsia, esperansa ba futuru no dignidade umanu, ne'ebé foka liu ba konseitu filozofia hodi refleta mós ba istória naruk sofrimentu no esperansa povu nian. Iha ámbitu lansamentu, xefe governu husu ba joven sira atu lee no aprende husi livru ne'e no livru sira seluk ne'ebé ligadu ho istória Timor nian, hodi hasa'e koñesimentu iha istória kona-ba funu. Aprende ho livru ne'e tanba, i la'ós de'it aprende ho livru ne'e. Aprende mós lee livru sira seluk tan. Aprende mós lee, aumenta ita-nia kbiit hanoin. Aumenta ita-nia kbiit. La'ós de'it kau sasán, mas hasai husi ne'e, hasai husi ne'ebá. Hodi. Tanba, iha 81, ha'u sai tiha komandante de gerrilha. Mas ita la preparadu, gerrilha ne'e saida? Ita lakon hela funu, 79 ita lakon tiha ona funu, ó ba gerrilha fali. La lee karik, entaun sei labele kontribui ba funu ne'e. Lee. Iha Amehara, iha fatin kuak ida ne'ebá, ha'u hela ne'ebá, fulan, fulan, kleur. Estuda, estuda gerrilha. Estuda gerrilha ne'ebé la'o iha liur. Hodi bele aplika iha Timor. Tanba ita la hatene gerrilha ne'e saida. Ita lakon tiha ona funu. Mas você aprende husi ne'e, aprende husi ne'ebá, aprende husi ne'ebá. Eskritór Martinho Borromeu hateten, inisiativa hakerek livru ne'e atu habelar istória luta-na'in sira-nian ba ema hotu hodi aprende. Ha'u hahú konversa pesoál ho Kay Rala Xanana. Iha konversa, iha opsaun rua. Ou hakerek kona-ba Kay Rala Xanana nia istória, hanesan baibain ema konta, kaer kilat ida-ne'e. Ou, husi pontu de vista, ohin temi filozofia, mas siénsia ne'e naran ermenêutika. Ermenêutika dehan halo interpretasaun ba akontesimentu ne'ebé liu tiha ona. Tanba ne'e, livru rua, ida, Ética do Sofrimento, da Memória e da Esperança, ne'e haree husi, ohin tau boi nia mean, haree husi 75, nu'udar komandante, mas la konta nia funu. Haree akontesimentu hotu-hotu, i depois, ha'u hakfodak tanba, epá, ema ne'e mós terus-na'in. Sin, Timor, dehan ha'u luta, ha'u terus, terus-na'in. Mas, ho bele mosu rekonsiliasaun, ne'e, perdaun. Agora, ida fali, legadu entre pensamentu, palavra i asaun. Agora, se hanesan ne'e, Kay Rala Xanana, nia sei moris, nia sei tuur, mas nia hakarak hatete saida. Entaun, iha ida segundu ne'e ne'e, kronolojia 75, arkivu kona-ba nia produsaun hanesan mar, buat sira hotu, ne'e la'ós sai hanesan istória, mas ne'e lampiran, ne'e aneksu de'it. Iha livru ne'e tomak, haree espíritu husi dokumentu sira-ne'e saida para ba ita atu aprende. Livru ne'e eskritór hakerek kuaze tinan rua, no livru ne'e prodús iha Kupang no Jakarta, Indonézia, ho versaun Tetun, Portugés no Inglés, no livru ne'e sei distribui ba Xanana Reading Room no ba eskola sira. Ekipa kobertura, GMN.